Buenas amigos, y se preguntan si las vales para terracería, pues qué les diré, que sube como si nada. Ahorita traigo un compañero más que en la bajada aquí como una estaba fea y que se bajara y bajara, pero todo esto lo subí con los dos y así está el ranchito. Ahí está la mamalona.